Fañs ottó nomás fori, tahajjud nomás fori, Allar hañsé át tuli dua magiyum. Allar hañsé zodi át tuli zodi añára mujahid báindolla zodi dua goijjí de dekíle, alhamdulillah, Allaye añára mujahid báindore kamiyab rastar mazé félaibo. Yá ki kamiyab rastat giyé, muúmor zindigir mazé añára héndilla kamiyab rastar mazé foóñsibálla añára óite onora óite át tuli dua magiyum no. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mor báiyain, aziyar video gán beci important video, beci ekkán kimoti video. Aziyar video yián hámaka dusára báindor hañsé share goríba. Onora zodi video yián share no goró, share no goró de ói tákile kiyamotor maçor din dóra háiba. Aziya ekkán endilla video, hás gorí video gánor mazé ki hoódde, video gánor mazé keén goródde, ekká gorí zim duli 30 minit. وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين. Bái ókkol deikkó no, mor Rohingya baf báiyain, maa bóinain, decór baáre de bútore asó de báiyain, ó kalma foijjé de musolman. Ibá uggúa añárar hála, bóica uggúa hála, uggúa nizor maa nán, uggúa maiyafua. Aziya hondilla cúndor gorí 80 bosór óibo. Abas hondilla kelléin deikkó na? Ze faáre no gosé, doijja no gosé de, héndilla Kuran Córif telawot gorédde, onora deikkó né? Onora video mazé fúno no mor báiyain. Añí onoráre hás gorí uán hoibólla saidde, zeddúr niki kalma foijjé de musolman, Rohingya baf báiyain, maa bóinain, zeddúr niki fura duniyait asó, onoráre añí uán hoibólla saidde. Yá uggúa niki zendilla gorí Kuran Córif forer, endilla gorí zeddúr niki maa bóinain decór baáre de bútore asó, Rohingya baf báiyain, endilla Kuran Córif fori fañs ottó nomásor mazé Kuran Córif fañs bar foriyóre, zeddúr niki añárar mujahid báiyain asé, odhái odhái honó forók nái, fottí dhái bái óile añárar báiyain, fottí dháiyottú mujahid báiyain asé de inolla. Onora ekká gorí Allar wasté endilla gorí dua goijjó. Allar hañsé zodi Kuran Córif foriyóre zodi, tahajjud nomás foriyóre zodi, añárar báiyain hodún ziín niki mujahid báiyain, ziín niki Arkanor zobinor mazé, ziíne niki thaimore hána no far, ziíne niki thaimore faní hái no far, ziíne niki thaimore bibi bacca no dekér, ítara duniyar kéla ula, duniyar beggún fissé eri eri, Allar dorbaror hañsé moidanor mazé lami giyé de hodún báiyain nái, Arkanor zobinor mazé murabotor ze mujahid báiyain, sóiyi mujahid báiyaindólla onora hámaka Allar wasté dua goríba. Añára tuáñra zodi maa bóinain zodi endilla zodi fañs ottó nomás fori, endilla zodi añára uggúa hálaye Kuran Córif fori de endilla Kuran telawot gorí zodi Allar hañsé át tuli maa dua maigí de ói tákile, Mog terrorist, Bormar hókumot terrorist, fissá zaibou goi, hítara dáibolla fon no faibou. Ki añára kalma foijjé de musolman. Añára zodi Allattú ekbar zodi Allaré matai de ói tákile, Allah 10 bar matibó de héçe bótor. Buzí faijjó na? Hítalla ziín niki Arkanor zobinor mazé mujahid báiyain asé, hás gorí onora Kuran Córif telawot gorí, fañs ottó nomás fori, en thaimor mazé tahajjud nomás fori, héndilla mujahid báiyaindólla onora dua goríba. Onora añára zodi ítaralla dua no gorí de ói tákile, añára ar ki goijjúm? Añára tuáñra héndilla mujahidor mazé cámil ói no fari. Mogor zetará niki mujahidor mazé cámil óiye, Arkanor zobinor théngor tolla miras loibálla buli hoiyóre ziín niki murar mazé forbaci gorér, tará farat zai no farer, hána faní murat, ek thaim háile fañs thaim hái no farer, 5 din baade ek ottó hána, héndilla duk hoctho gorí ziíne niki Arkanor zobinor mazé mujahid gorér, mujahid báiyaindólla. Fottí báiyaindólla onora Allar hañsé át tuli dua goríba. Aziya añáttu e video gán saiyóre eén kúci laiggé de, hondilla kúci laiggé hoilé lekin aññí zani de, Allaye zane. Toh yíanolla hoóidde, aññí yar de onora zodi héndilla zodi zeggún kalma foijjé de musolman Rohingya baf báiyain asé, añár hála goi Kuran Córif foredde, héndilla Kuran Córif fori zodi Allar hañsé zodi át tuli dua mage de ói tákile, Allaye añárar zobinor mazé hámaka añáráre nibou. Arkanor mazé hámaka nibou. Sirif añáráttu ki lagedde, añáráttu honó hátiyar no lage. Ki lagedde? Allaré lagedde. Allar hañsé zodi dua maigge de ói tákile, Allaye zodi añárar dua kobul goijjé de ói tákile, añára Arkanor zobinor mazé hámaká zai faijjum, añára Arkanot zaibolla sirif Allattú magiyum, mujahid báiyaindólla. Hás gorí ziín niki mujahid báiyain. Dhái ubó ubó forók nái. Fottí dhái ziín niki asé, iín óilde añárar musolman báiyain, añárar Rohingya báiyain, beggúne Arkanolla gorédde, kessúlla gorédde no. Arkanolla gorédde, Mog terrorist ore dafaibolla, Borma military hókumot terrorist ore dafaibolla buli hoiyóre, iín beggún gorédde. Añárar théng-otólla miras háibo de yíanolla buli. Hítalla mujahid báiyaindólla onorá hámaká dua goríbo. Tuáñra zodi video yián faiba de, share no goró de ói tákile. Tuáñra zodi video yián faiba de, héndilla Arkanor zobinot asé de, ziín niki murabotor, ziín niki farat, añárar mujahid báiyain asé, iínolla zodi onorá dua no goró de ói tákile, onorá kiyamotor maçor din dóra háiba. Tuáñra góror mazé gúm zai tákila, góror mazé boi tákila, duan goijjó, eskul foraiyó, modorasat fonná foraiyó. Ziín hudún niki Arkanor zobinor mazé hudún mujahid báiyain asé dua, iínolla onorá dua goijjíla né? Eén hoiyóre Allaye kiyamotor maçor mazé dóribo no? Hítalla mor báiyain, hámaká Allar wasté hoóidde aññí onoráre. Ki hoóidde? Allar wasté hoóidde. Endilla Kuran Córif telawat gorí, fañs wokto nomás forí, tahajjud nomás forí, Allar hañsé át tuli dua magiyum. Allar hañsé zodi át tuli zodi añára mujahid báiyaindólla zodi dua goijjí de ói tákile, alhamdulillah, Allaye añára mujahid báiyaindóre kamiyab rastar mazé félaibo. Yá ki kamiyab rastat giyé, muúmor zindigir mazé aró héndilla kamiyab rastar mazé foóñsibálla añára óite onorá óite át tuli dua magiyum no? Mogor zodi e video yián zodi dusára báiyaindór hañsé share no goró de ói tákile, Allaye kiyamotor maçor mazé dóribo no? Añár hotáre buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.